Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Ижкарын пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьлэн ӧнер нуналэзлы сӥзем ужрадъёс ортчизы. Михаил Калашниковлэн музей огъетаз лыктӥсьёс понна отын ужась экспозициосъя викторина радъяськиз. Кӧснуналэ «Ижкар пыӵал тӥрлык поттонъя шоркар» нимо квест ортчиз. Пыӵал тӥрлык поттӥсьлэсь нуналзэ пусъёнэ вуылӥз Ростех корпорацилэн кивалтӥсез Сергей Чемезов. Ӵапак та корпорацилэн бурд улаз ужало Ижкарысь оборонная заводъёс. Ижкар Россилэн пыӵал тӥрлыкъя зэмос шоркарез лыдъяське. Кунысьтымы 90 процентэз пыӵал тӥрлык ӵапак асьме дорын поттӥське. Туннэ Калашников концернын поттэм ваньбур быдэс дуннелы тодмо. Ӵапак Удмуртиысь заводъёс Росси пыӵал тӥрлыклэсь туссэ кылдыто. Удмуртилэн выль быръем тӧроез Александр Соловьёв туннэ ужоскетаз пыроз. Сӥё-дано ужрад ортчоз Ижкарысь драмая ӟуч театрын. Со понна Кун Кенеш азьвыл ялымтэ сессияз люкаськоз. Удмуртилы тӧроез быръёнъёс ортчизы кылем арнянуналэ. Вормисе потӥз Александр Соловьёв. Со понна 85 процент палаез быръисьёс куаразэс сётӥзы. Ӝыны ар талэсь азьло азьвыл Росси президент Владимир Путин Александр Соловьёвез Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъяны юнматӥз. Со дыр кивалтӥсьлы калыклэсь сюлэмшугъяськонъёссэ но огъя югдурез умойгес тодыны юрттӥз. Элькунысь министръёслэн кабинетсылэн выль составез но ӝоген тодмо луоз ни. Кивалтэт юнматэмын луоз коньывуонэ. Чакланъёсъя, отын оптимизация ортчытэмын луоз. Правительствоын 15 процентозь кулэстонъёс луыны быгатозы. Кызьы пусйиз Александр Соловьёв, та ужпумъя вераськонэ кыскемын луозы парламентэ пырисьтэм партиос но. Эстӥськон вакыт кутскиз Якшур-Бӧдья ёросын. Туннэ отысь вань мерлыко юртъёсы шуныт вуэмын ини. Кезьыт возиське куд-ог улон юртъёсын гинэ. Но та ужпумез матысь дыре сэрттозы-пертчозы, оскыто администрациысь ӧнерчиос. Кезьыт куазь Порва нылпи садэ ветлӥсь пиналъёсты уг кышкаты. Соос гужем кадь ик садике чебересь дэремъёсын, векчи кофтаосын ветло. Яратоно шудон интызы выж. Отын нылъёс мунёосын выро, лыдӟисько, пиос конструктор бичало. Воспитательёс нылпиоссы понна уг сюлмасько, угось садиказы туж шуныт. Милям садикамы шуныт, югыт, тани комнатамы туж бадӟым. Родительёсмы кузьмазы таӵе ковёр, та ковёр вылын машинаен туж пиналъёс ярато шудыны. А конструктормы вань, вот туж пиос ярато конструкторен шудыны, нош нылъёс мунёосын. Дыраз шуныт сётон трос шуг-секытъёслэсь уте. Туннэ Порва садикысь пиналъёс шер висё. Шуныт сётӥзы 7-тӥ куарусёнэ. Уйин эстыны кутскизы, тани толон туннэ кезьыт кариськемен нуназе но эсто. Туж шуныт, пиналъёсмы туж трос ветло, кык группа. Пичи группа, пичиос ветло, пичиос гинэ, 3 аресозь, а вылӥын вань аресъёс, 7 аресозь. Порва нылпи садэн ӵош Якшур-Бӧдья ёросысь вань нылпи садъёсы но школаосы шуныт сётэмын ини. Мерлыко огъетъёсты ёросын кылем арняысен шунтыны кутскизы. Туннэ нуналлы 24 нылпи садъёсын 1500-лэсь трос пиналъёс ветло. Вань нылпи садъёсы но, школаосы но шуныт сётӥзы дыраз. Одӥгаз но нылпи садын пиналъёс уг кынмо. Соиз понна туж умой, малы ке шуоно куазь шуак воштӥськиз, кезьыт луиз, туэ нокин но ӧз кынмы. Якшур-Бӧдья ёросысь шуныт сётон сӧзнэтын туэ воштӥськонъёс но вал. Мы перевели на газ две котельные. Это у нас Сюровая, деревня Сюровая. Это есть у нас сельский дом культуры, в нём же расположен ФАП, магазин частный. И в деревне Варавай перевели тоже так же котельную на газ твёрдого топлива. Эта котельная отапливает у нас школу. Та нуналъёсы ёросысь куд-ог улон коркаос гинэ шуныттэк сыло, веразы администрациысь ӧнерчиос. Но та югдур матысь дыре ини эскеремын луоз. Юртъёсы шуныт кема ӝегатсконъёстэк вуыны кулэ. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы азьланьтӥське «Россиысь нылпиос» акция. Солэн валтӥсь ужпумез — быдэ вуымтэос пӧлын наркоманиез алон. Акци радын валэктон ужъёс нуисько егитъёслэн люкаськылон интыосазы, вузкарон но ваньмон дырез ортчытон юртъёсын. Ӧнерчиос быдэ вуымтэосын ваче вераськонъёс но мукет ужрадъёс ортчытъяло. Полицилэн ивортэмезъя, наркотикен герӟаськем кат тӥянъёс йыло. Кылем арын 41 учыр пусъемын ке вал, туэ 60 пала ни. Йыртэман уже 50 пала егит муртъёс пыриськемын. Соос пӧлын вань школаын дышетскисьёсыз но студентъёс. Таяз толэзе «Мак» нимо операция улсын укмыс партия наркотикъёсты таланы луиз. 16 адями ӝегатэмын, 38 уголовной уж ӝутэмын. Талам наркотикъёс пӧлын тросгес мак куролэсь лэсьтэм опий но марихуана. Та суретъёс Ижкарысь притонъёсы гурт ёросъёсысь вуэмын, пусъё полицейскойёс. Наркотик вузасьёс яке наркопритонъёс сярысь мар ке тодмо луиз ке, наркоконтрольлэн управленияз яке оскон телефонэ, усьтэм телефонэ жингыртыса ивортыны куро наркотикез вӧлмытонэн нюръяськисьёс. Туннэ элькунамы егитъёслэн «Тау, донор» нимам акцизы кутске. Яркыт горд футболкаосын волонтёръёс бадӟым вузкаронъёслэн парковкаосазы потозы. Соос водительёслы горд лентаос сётъялозы но автомобильёслэн антеннаоссы борды керттыны курозы. Озьы доноръёслы тау каремзэс возьматозы. Ужрад арня ӵоже кыстӥськоз. 26-тӥ куарусёнэ таӵе ик бадӟым ужрад Ижкарын ортчоз. Удмуртиысь калык суредасьлэсь Семён Виноградовлэсь ужъёссэ огазеяса, «Удмуртия» издательство суредъёсыныз бичет дасяз. Нимыз озьы ик — «Семён Виноградов». Со сяна, издательствоын ик суредасьлэн ужъёсыныз адӟытон ужзэ мытӥз. Суредъёс шоры учкыса, мынэктон ачиз ымныре лякиське. Уго тросэз соос пӧлысь учкись понна сюлме пыремон ик матын луо. Кин ке та суредъёсты адӟиз школаын дышетскыкуз, книгаосысь, кин ке журнал но газет бамъёс вылысь, нош кин ке адӟытон залъёсысь. Али но тани учкыса шоразы уд дугдӥськы паймемысь, макем соос шунытэсь. Авторез та суредъёслэн валады луоз ини элькунысьтымы калык суредась Семён Николаевич Виноградов. Суредъёсыныз али кылдэм бичетлы луыса, та адӟытон но вордӥськиз. Бадӟым, умой, кема лэсьтэм ужъёсыз вайыны ӧй быгаты ни мон татчы. Пичиоссэ, мар вань. Этюдъёс, картина лэсьтэмъёс, сыӵе пейзажъёс, портретъёс, ваньмыз картиналэн люкетъёсыз. Суредасьлэн монументальной ужъёсыз адӟытонын ӧвӧл ке но, учкыны вань мае. Выставка Семён Виноградовлэсь 50-тӥ аръёсысен кутскыса кылдэм ужъёссэ огазеяз. Суредъёсъя валаны луэ, тросгес саклык висъямын инкуазьлы но портретъёслы. Со котькинэ мед лэсьтоз ведь, котькинэ мед лэсьтоз, со лэсьтэ бигерез, со лэсьтэ ӟучез, со лэсьтэ кыӵе но мукет воксё, мукет палъёсысь интыосыз ведь, со поттэ сюлэмыз пыр, сюлэмыз пыр, и со суредэз каньылэн учкись ведь ни, со поттэмын удмурт сюлэм пыр. Книга поттонниын галерея юнме ӧз кылды. Ветлӥсь калыкез татын котьку тырмыт. Кин гуртъёсысь, кин каръёсысь вуэ. Я книгаослы, я журналъёслы но газетъёслы. Лыдӟисьёслэн адӟемзы потэ, вот каталогез сяна, улэп картинаосты, улэп суредъёсты. И соин ик вот Юрий Николаевич Лобановлэн кичӧлтэмезъя ӵош амараше малпан лыктӥз, а ведь мар асьмелы люкетэ, со быдӟа коридормы, сыӵе югыт чебер инты. Адӟытон книга поттоннилэн юртаз толэзь ӵоже ужалоз. Вань мылкыд карисьёсты ӵыдытэк витё Семён Виноградовлэн суредъёсыныз бичетэн тодматскем сяна, учкыны но зэмос ужъёссэ но. Пётр Пушкин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Ужан арняды но нуналды ӟеч мед радъяськоз. Ӟеч луэ.